Ассаламу алейкум, махкой. 7 марта 2018 года дӀаерзош ю шуна хӀара запись. ХьастагӀа вайна хӀокху WhatsApp чухула иштта рассылка еш дӀасайохуьйтуш цхьа аудиосообщение яра, Искиев Юнус бохуш цхьа стаг вара, иза цуьнан аудиообращение яра на имя главы республики. Иштта девятый горбольница чохь, иштта реанимаци чохь Ӏуьллуш кӀант ву шен, чӀогӀа хьал ду цуьнан, и цхьанхьа вывести ван гӀо дахьара цунна, иштта орца а валахьара, тидам бахьара аьлла, иштта аудиосообщение яра рассылка. Ткъа бакъдерг дийцича, аса цу дийнахь, и сайна кхаьччу хенахь, юха Минздраверчарна хаийта аьлла, оцу Минздраве сайн бовзуш, оцу заместительш, помощникш, цаьрга телефон тоьхнера аса, телефон тоьхначу хенахь шайна уже хууш ду, уже цига дӀабахана лоьраш цигахь на месте бу, хьовсуш бу аьлла, иштта аьллера соьга. Ткъа юха тахана юха а связе ваьлча, оцу Юнусига шега телефон тоьхча, цо элира, селхана а, тахана а и юха лоьраш бахка а баьхкина, именно шайн болх беш постоянно бу уьш дуй, но именно бахка а баьхкина цхьа оборудование царний, Санкт-Петербургера цхьа научно-исследовательский институт царний видеоконференцеш йина, селхана йина, тахана а йина шайн цхьа поэтапно. ТӀаккха цуьнан хӀинца вопрос мелла а оцу хӀуманна тӀе а бирзина, иштта активно хьовсуш бу аьлла. Иштта хӀума элира соьга. ТӀаккха официально шайн Инстаграм чохь страница ю Министерство здравоохранения Чеченской Республики. Страница тӀехь селхана цара выставить йина йолу сообщение аса зачитать йо шуна. Так, Минздрав 95 аьлла. Иштта страница ю шуна Инстаграм чохь, цу тӀехь хӀара сообщение ю, цхьа видеоролик ю кху тӀехь. Состояние пациента Эскиева, находящегося в Республиканской клинической больнице скорой медицинской помощи имени Умара Ханбиева, по-прежнему стабильное. Сегодня по его поводу был проведён сеанс видеоконференц-связи со специалистами Санкт-Петербургского научно-исследовательского института скорой помощи имени Джанелидзе. По итогам рекомендованных дополнительных анализов будет принято решение о транспортировке его в специализированное учреждение. Вопрос лечения находится на контроле у главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова и министра здравоохранения Ильхама Сулейманова. Иштта хӀара селхана выложить йина сообщение ю, тӀаккха селхана видеоконференц-связь йина цара, тӀаккха уже по итогам йина йолу обследованеш, анализаш, по итогам уже тахана юха а йина цара видеоконференци. КхидӀа шайн оцу хӀуманна тӀехь болх беш бу. ХӀара видео дӀа хӀунда язъеш ю аьлча, и хӀума оцу тӀехь болх беш ду, я мелла а канал тӀехь, канале хьовсуш болчаьрга сообщение шайн кхачахь дӀаса ма кхехьийта, и кхача езаче дӀакхаьчча, оцунна тӀехь болх беш бу, хьовсуш бу, Дала мукъ лахь. Иштта хӀума ду. Оцу кӀантана хилларг хӀун ду бахара аьлча, цуьнан дас бахара, шаьш цхьа натяжной потолкеш тухуш, иштта оцу тӀехь болх беш волуш, цхьана чохь угарный газ йолуш, иштта хьал ду бахара цигахь, угарным газом мелла а ша цхьа дика ца хетта араваьлла, цу чохь кӀант мелла а чохь алсам хан яьккхина хиллера бахара цо, тӀаккха и цунна гӀо хилла, через день бен лоьраша обратиться дина ца хилла баха цара хьадийцарехь. Йо, муха делахь а хӀинца и угарный газ отравиться дина цо, я кхидерг хилла цигахь реально хӀун диагноз хир ю, вайн лоьраша шайн болх бина бойтуш хьан хуур ду, Дала мукъ лахь. Оцу кӀантана Дала маршалла дойла, жима хӀума дац цунна хилларг, бакъдерг дийцича, жима стаг вуй, но хилларг чӀогӀа хаза хӀума дац, жима хӀума дац дуй, но Дала мукъ лахь цунна гӀоле хир ю, Дала маршалла дойла цунна. Иштта оцунах лаьцна сообщение шайн кхачийтахь, и дӀаса ма кхехьийта, оцу тӀехь бан безаш болу болх шайн специалисташ беш бу аьлла, иштта уже официально сообщить дина. Дала аьтто бойла, Дала иманехь совдохийла вай массо а.